Мисалалъе босанани, якъинго абизе кӀола, дов ФиргӀавн вуго Аллагьлъун чӀарав чи. Досдаса нахъегӀан, хӀатта досул бугеб макъамалъ гьечӀи, досул лъикӀлъиялъ досде аскӀобе илбис бихьулаго бачӀунеб букӀун буго. Щайинан дол кӀиялго цоцазда релълъарал рукӀунха. Ла дов ФиргӀавн, диналъул вацал, гьададагӀан къадарав чи. Гьадав ФиргӀавница, дов Муса аварагас досие дугӀа гьабун буго. Аллагьас дов пасат гьавегин, тӀаса восайгин. Дов Муса аварагасде бачӀун буго жаваб: «Дур дугӀа къабул гьабунинха Аллагьасил». 40 сон ун буго, диналъул вацал, ФиргӀавние расги лъун гьечӀо. Муса аварагги балагьун чӀун вукӀинаша, 40 сонги инаб буго, дугӀаги къабуллъун буго. Хал гьабураб мехалъ, дов ФиргӀавница нухаб ричӀчӀи батанани, рещтӀун чодасагун, жиндирго лагъзадеца жинцаго босулеб букӀун буго доб, доб чадил адаб гьабулеб букӀун буго дос. Цо къоялъ дов ватунго доб илбисалда гӀодовеги рещтӀун ричӀчӀи бищун, гӀадамаца дой бараб жо. Цинги добасан инаб букӀараб илбисалъ абун буго гьасде: «Мун щив вугилан?» Гьас абун буго: «Жо ричӀчӀи бищулев вугин». «Мун Аллагь гурищин, Аллагьасе ричӀчӀи гӀаги щибзейилан», абун буго илбисалъ гьосде. «БитӀарабгин дурилан», абун буго, тун буго, цинги гӀанкъана ФиргӀавн доб гӀоралда жаниб. Чадил адаб гьабунилан кӀиям дов Аллагьас тараб куцалъухъ вала, диналъул вацал.